Республика үрдүнэн биллэриллибит урбаан сылын чэрчитинэн үгүс тэрээһин ыытыллар. Маныаха Үөһээ Бүлүүгэ урбаанньыттары кытары ыкса үлэлиир туһааннаах тэрилтэ салайааччылары кыттыылаах төгүрүк остуол ыытылынна. Төгүрүк остуолга 2015 сылга киирэр уларыйыылары государство өттүттэн көрүллэр өйөбүл хайысхаларын, сууматын, кээмэйин туһунан урбаан сылыгар ыытыллыахтаах тэрээһиннэри былааннааһын, хардарыта санаа атастаһыытын бэрээдэгинэн барда. Предпринимателлэр өйдүөхтэрин наада, холобура, учуокка дьоннорун туруораннар ити кинилэр учуокка турарбатахтарыттан элбэх киһи страдайдыр, пенсионнай да туохтара барбат, стажтара барбат уонна ол холобура эдэр үксэ эдэр ийэлэр, эдэр оҕолор буолаллар. Кинилэр буола индики больничнай лииһинэн туһаныахтарын сөп декретнайынан онтуктара бата туһаныллыбат буолар. Улуус үрдүнэн 700-тэн тахса урбаанньыт араас эйгэҕэ сыстан үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Онтон бэйэ дьыалатын арыйар баҕалаахтарга Саха Республикатыгар дьоҕус урбаан өйүүр киин Үөһээ Бүлүүтээҕи салаата миэстэтигэр сөптөөх көмөнү-сүбэни оҥорор. Бу биһиги бэйэбит предпринимателлэрбитигэр туох эмэ сүбэннэн-аманнан көмөлөспүт киһи диэммит, оттон элбэх итинник кэпсэтиилэрин холуур бүгүн ытыахпыт. Улуус олохтоохторун өр сылларга үчүгэй хаачыстыбалаах сибиэһэй аһынан хааччыйар Мила маҕаһыын хаһаайката Елена Прокопьевна Михайлова хас да төгүл улуус бастыҥ үлэлээх урбаанньыта аакка тиксибитэ. Елена Прокопьевна улууска нэһилиэккэ ыытыллар бары тэрээһиннэргэ көхтөөхтүк кыттан, улуус сайдыытыгар бэйэтин кылаатын киллэрсэр. Биир линиянан үлэлии сылдьабыт уонна сыл аайы оттон үчүгэй үлэлээх предприниматель ахсааныгар киирэн оттон астынан үлэлиибит уонна бу улуус олоҕор иһин бэйэбит вкладпытын кыралаан киллэрэбит дии саныыбыт. Төгүрүк остуол кыттыылаахтара мунаарар боппуруостарыгар толору хоруйдары ылан, санааларын атастаһан, дуоһуйан тарҕастылар. Анна Герасимова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.